Welcome back to Jinu Vlogs channel. Chi, Chinthong Sarpo YouTube channel. Chi, tini del. Ui, choi, choi, choi. And welcome back to my YouTube channel, Chinthong Sarpo YouTube channel. Ay, sala toilet. Oh, non dobom lake ya chiria room. Welcome back, interesting video. Wow. To video lam snang. Aji tu parok pora video bona. Parok pora sob total video bonam dei. Inut le dokok ta Karbi arloso pipo si inut le dokok ta ako boyfriend chiridun bom, inut le dokok ta boyfriend chiridun bom, ne matha sung ne lo. Ne lang ne uma, ne han nang dorong oi sa, nangtum alam. Hello. Hello. Kopine abo aka so hanin. Tumi dui putin ne han nang dorong oi sa la koila pustan ne dolang ne ta. Nangtum he arloso atum he, chethan chethan oi. Sala. Lang den he. Ningkang sisi de tin ke ekebare. Karbi arloso chepi ingtung te. Adam asar ingtung te. Kaprek akhei aphan si ne. Oh, adam no. Asar kangtung alam abang interest pik a box a set ahem arit pon tang ya. Keng mane dam sta. Chebe lang tame neli de lasonsi kemathalo. हरामी हो। Arloso atum ta laso akhei han do thurong interest pik bon. Lapen neli sitame laso akhei han si van rong. Adam asar ahut ban ke mane iphi nangdun atum abang ta kamethe interest pik. Koson ya tong kachungthui ver mati ho, Assam sorkar ta complain vang pri lo, chubet chelang tha he. Yo, chelang tha. Bharat sorkar Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Assam sorkar Joe Biden, chongthuidet, chongthuidet, Inglong aso aphan chongthuidet, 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 Karbi aphan chongthuidet, kachingthur amen pen kepaprang a Theklong lo bo. Diphu. Diphu atum chetheklong lo bo. Domoni atum mane lun bonai jumepik Diphu le dam ta pu lun. Chubet lang tha arjume sen ta arjume re re titi le. Arjume o. Alam abang Diphu alun asur abang jumepik ah. Hajira milai le ingkoi ra pho ve. Lapu pen le dam ta, lapu pen le vang ta, ingkoi ra pho ve. Ingkoi kesang nam de, sita pho ke hon de. Diphu le dodam. Oh, labang theklong lo kedi. An suse video paklang to nangtum subscribe non. Yang mesen di. Oh. Lapen an suse ne video share non. Ye, lapuson. Lapen hala karjang atum nangning chibinu dei. Nephan nangdorong oi nangtum hala vo ak aluso hala. Ekdom sa phule ling atum han dui pulote. Lapen hala koila plang hui atum han dui pulote nephan nangdorong oi. Lapen Karbi Anglong koila number 1 first top 10 nangpadam bom atum han sala anset bak te. Ha, pini he. Non phut election kethurji ke neke nangtum han hedi. Nangthanpo. Chelong arjan men si thurji. Chelong arjan men thurte. La ne sorkar hai tik ke lake ma ta longle angpet in elo alam abang e. Assam asor le vang oi, Nagaland asor vang oi, Meghalaya asor le vang oi, ekdom border along chelong kok khet pu lake. Kapavang di lu pung kapatong. Patong phit, patong phit, ahem pachili rok rok. Rok an. Ahur pen chelong arjan thur pu lake. Hai delo pulote, lake awar sai thipik lo kejor ta dor sopik. Chini ma chini ma. An kali pulote, kindu arjan thuring. Non ahut amonit talented sok. Ami aphu pen dengbom. Heli si kam pipe. Dak amatsi do theya. Chubai de lang tame ho. Long bakalo gadi. Oh. Lasi, oh. Subscribe kelang puteng subscribe non neli YouTube channel along, lasi ansose nangpaklang vanthupo keme keme video lapen nanglitum aphan ansose chonghong thupo mo, nanglitum aphan video keme keme lapen thek bom bom nangpaklang bom bom, nanglitum ning rung bom bom ansose nanglitum aphan nangpaklang vanji, neli sitame bor-ipo lapen neli sitame tontelo labangso akam along abang ke, lasi. Hello, welcome back to Jinu. Hello, welcome back to Chinthong Sarpo YouTube channel. Non si chengrong le lasi thik. Kapajulu dun ta dei. Tata.